Sokbaaniko mo. Hai, baju. Hello ripengrang, changsatai rimchaksotaia gitalbegipa video-na. Uandake na·simang da·alde thumbnail-ko nikemung ma·sigenok mo. Da·alde ian football-ni video ong·gen. Dakemna jerangan football nina gisik nanga, ba kal·na gisik nanga, uarangde niangna gita man·aigen mo. Dakemang chinga da·alde football kal·na re·angenga. Dakemang da·o anga ong·katangengjok nokoni. Inemangna chingni player-rangde sokbatokengjokna mitamde sokbakujanakon mo. Da·ode somoide da·ode 1:30 aro. Dakemang chinga 2 baji, 3 bajirang ong·genkon kal·anide mo, kal·chakatanide uan songde chade bang·e chalja chingonide kilometer 2 atarang gitarang ong·aigen. Emang da·o unona re·anggen field-ona mo, ripengrang. Nemang na·simangba joljol video-ko niangaibo mo. Nemangna video-ko anga bon·e ka·na man·janaba donga, mainanoba angade kal·na nangenjokona cameraman daktipnagipa dongjanaba donga ne ripengrang ne. Dakemna player-rangba ma·sigijarangsa ong·gen, mainanoba gital gital player-rangsa mo. Amount-de dal·kalanan kal·enga, lak 2-na kal·enga mo. Chingade da·ode second round-kosa kal·jona gita nangaengjok ripengrang ne. First round-ko chingade kal·na gita nangja, chinga second round kal·na gita am·enga. Opposite-de uan ia mai donga, Bangladesh border side-chini ne, opposite-de ripengrang. Unigimin joljol na·simangba video-ko niangaibo mo, da·o joljol na·simangna field-ona sokako mesokatainok mo. Dakemangnade ripengrang chinga da·o ian field-ona sokbajok. Ia ki·sangchi ripeng saksa donga, Songtangni. Dakemangnade mande bang·kuja da·ode. Seng·gnangengku arosode. Seng·gnang sokbaon nama. Dakemang da·o aba chingni player-rangchi re·angenga. Ao, ua mikkangchi. Field-de ian ne. Field-de ekdom ga·sujok. Smooth ong·a ne. Sokbaaniko mo. Hai, baju. Hai, oi.